Assalamualaikum Kali ini aku akan membuat cemilan Olahan dari singkong Ayo kita mulai membuat Pertama-tama siapkan 500 gram singkong Yang sudah dicuci bersih Kemudian aku pakai satu setengah buah wortel Lanjut kita kukus untuk bahan singkong dan wortelnya ini bisa kita kukus selama 20 menit atau sampai matang ya Setelah singkongnya empuk, kemudian ini pindahkan ke wadah Dan selagi singkongnya masih panas, ini kita haluskan ya Ini aku haluskan menggunakan ulekan dulu Sebelum dicoper, Nah, untuk sumbunya bisa kita buang. Lanjut dihaluskan menggunakan chopper agar lebih halus, ya. Kemudian dicoper hingga halus. Kemudian masukkan semua adonannya ke wadah Lalu tambahkan tepung tapioka 50 gram Tambahkan 1 sendok makan margarin Tambahkan daun bawang secukupnya Tambahkan setengah sendok teh garam 1 sendok makan kaldu bubuk Setengah sendok makan bawang putih bubuk Dan seperempat sendok teh lada bubuk Kemudian ini kita aduk dulu pakai spatula Kemudian lanjut diuleni biar lebih mudah dan lebih cepat tercampur rata. Nah, ini udah cukup. Kemudian ambil sedikit adonan, lalu dibentuk memanjang. Nah, seperti ini. Ulangi hal yang sama hingga adonannya habis ya. Lanjut masukkan satu butir telur dan campurkan dengan sedikit kaldu bubuk. Kemudian dikocok. Kemudian masukkan adonan yang sudah dibentuk ke dalam telur. Lalu balur dengan tepung roti. Nah, ini bisa langsung digoreng atau mau disimpan dulu ke dalam freezer juga boleh. Nah, di sini aku udah panaskan minyak secukupnya. Kemudian masukkan adonan olahan singkong ini. Goreng dengan menggunakan api kecil ya. Setelah bawahnya agak mengering, kemudian ini bisa kita balik. Nah ini cemilan olahan singkongnya sudah matang Kemudian ini bisa kita angkat dan ditiriskan Oke segitu aja untuk video aku kali ini Buat kalian yang belum subscribe Jangan lupa untuk klik tombol subscribe-nya ya Terima kasih sudah menonton video ini hingga selesai